بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga milasin Allah subhanahu wa ta'ala, yari kimi kita timataying hug masi ha programa sin Nidaul Islam biya din sadya makadawhat sin ilmu labay ding ha Quran iban ding ha sunnah sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagsarang sukulan nato in Allah subhanahu wa ta'ala hakatan iyanug hara niya kato tanyo di naman uno na kakukunahan sing kita niyo, kalalagihan sing kita niyo, dahing ha mga kanikmat-nikmatan, labi luwa na in kita niyo, yari kita niyo masi halaw man sin ka Islam, halaw man sin likusan sin agam Islam. Murah-murahan patatapon sin Allahu Ta'ala in kita niyo, doon halaw man hapamando sin agam Islam. So imano siya, diyan na sinsambat, apabilain siya, inut-inut, sumihag, gumawa ding halikusan sin agam Islam, tartanto in siya, hadlaw mahuli, lugi-lugian. Lusong imano siya, apabilain siya, manay kurina haagaman niya. Aun waktu di pagkana naman si mano siya, in siya hati, nakawa na, ting halikusan sin agam Islam. Sa masi-masin siya nakukuwal in ako ini Muslim. In agam ako in agam Islam. Sa wala na kingatan in hinang niya hati bukon na pamando sin agam Islam. Hinang na sinduwaing pamando sin agam Islam. Na in sabab niya may tahayat sabab sin di na dumauhat sin ilmu. Di na humati mainkan in siya di akan kita umingat sin agamata. Amoy ini pangadyan sin kita niyo. Amoy in continue masi ha pangadyan am in tudurukan sin agam Islam, sin agama. Amo na in al-usul thalatha. Amoy ini. Di na kita long ta tungul fa ma'rifatud dini bil adillah. Na pag-ingat, umingat ha agama sin siya, iban sin ako, iban sin kita niyo katan hangan nag-agam sin agam Islam, subay ni hatihon, subay niya ingaton, biya din ni kahati na to, pangadjiun na to, labay ding ha kitab wa sunnah. Sabab bang na to yan ya hati marayaw, labay ding ha Quran, iban ding ha sunnah, Nabi nila subhanahu wa ta'ala, in pag-agam sin kita niyo marayaw. Mabuntul in pag-agam sin kita niyo, wayrun hiluhala, wayrun kasasawan. Ampay mga kemanan, ang panalong niya timaod, yung mga kaguruhan, nagpaka pangadji, nagpakawa mari, ang panalong niya timaod na in kahiluhalaan. Bunal ba yato? Bangkam mo. In mga yato, gaman, in nagpakahiluhala, in pangasubo, in mga kaguruhan, nagpakawa bahayaon. Nang hiluhala ba sila? Impiamando nila ba yaon? Nakawaha ba ding ha Quran, iban ding ha sunnah? Nabang wala na nakagawa ding ha pamando sin Quran, iban sin sunnah, impamando yan, di kahipag hiluhala. Sabab yabaitaan kita, sin mahasud si mahating Allah subhanahu wa ta'ala, amuran ini kapag hamuk, amuran ini kapag kasilasa, bang kita niyo mamugbog dun ha Quran, magbalik katan pa Quran, iwan pa sunnah sin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napagubos yan mo. Ang panalaw na timaod nin tao mangi,
mayta nagdaak ba inhabuk guru yaon tabi ada kuman yaon na hinang kamusin hinang kangian hinang kamusin hinang mungkarin nang daak ba kakun atawala atawagaman nang lang hayat to namu po isin hayat to yung problema inang hiluhala amin wayrong panghati hangkan na biyan sabab timaud na hindi na mabaya tumay masin agam Islam timaud na hindi na mangadji sin agaman niya. Timaud na in mahukaw ha mga kaguruhan. Mataod na in mahuskaw ha farman sin Allah Ta'ala ibanding hasunna sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari ni pagingat sin agama, in agama aun siya lambang nasabot na sin kita niyo, aun siya lambang atawakan maratib. Na aun siya tu maratib. Ha? Muna-muna al-Islam, al-Iman, al-Ihsan. Amo yato. Na sa intiap-tiap ini, aun siya isab rukun. Aun siya karukun-rukunan. In agam Islam, aun siya rukun. In Iman, aun siya rukun. Damikian in Ihsan, aun da. Namin ni in long time supat mga dyan sin kita niyo, pagka kitang na nato na, in agam Islam, timindog siya doon halima rukun. Ha? Dan doon haon, amo na impag naiksaksi, syahadatu la ilaha illallah, wa anna Muhammadar Rasulullah, iqamus sala, ita'uz zakah, sawmu Ramadan, wa hajjul bait, liman istata ilay sabila. Amo yatuin, karukun-rukunan. Sinagam Islam. Naubos na kita ha kalimatu syahada. Uning kamaksuran sing kalima syahada, magnaik saksi ikaw haway roon mapatut pagtag-ipunan hakasabunalan malingkan tuput in Allahu subhanahu wa ta'ala isa-isa niya rawayro lima. Damikian siyaksiyan mo in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daaksin Allahu ta'ala marikatu tani mari pa ummat ini labi luwa na hauling zaman ini insuway tud sila mamubog hauno-uno imbeta sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangin sila matan nagugwalin sila mala sa parasul. Matan in panagsaksi nila suway nila kahagarun. Uno-unin beta sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na suway nila taymaun. Suway nila bugbugan. Ayaw nila palabihon in hawa nafsusin sila. Sama tobiyaw nag-aagama, tabi dakuang pakaibanan, bukon syara sin Allah Ta'ala in piyala labi nila. Iniaagad nila bukon sa impiyala labi nila syara sin hawa nafsu nila mayta yaon nabita sin Quran syara sin Allah Ta'ala iman sin Rasul niya ipapahinang kay mo sa yaon isabin hawa nafsu mo kababayaan amin sulang haaga mayon amo yato niagad mo makna niya iniagad mo syara sin hawa nafsu mo bukon syara sin agama Islam nyamo yato. Mari kita pamilong ta hikarwa, long ta dalil tungod ding ha mga rukun sin agam Islam 5, amunain iqamus sala, tinapagpalindog sin sambahayang 5 wakto. Namang ikaw nabuwal na ko Muslim matan, sibu dahi hiusog iban hibabai, hatat kalain si akil balik na, wala day sa tabi ada kuman nalalawain pikilan, sayo reisab, sabab mga tawayron na sayo yan, wayron na akal, na wala sila kiyawajiban, tumunay, magpalindog sin sambahayang. Sa ikaw, yaon in akal pikilan mo marayaw, akil balig kaw, sakali di mimisan ikatindog in sambahayang. Sin yaon kawajiban sin ikaw, rukun sin agama Islam. Nabang yan, wala din dunhan, liw mo in agama Islam dun kayo. In agama Islam di na mahalin. Sa amin ikaw nag-agama sin agama Islam. Wala mo piyara ragbos din dun haon. Amo yan mga kiyaulungan sin Allah Ta'ala. Wa dalilus sala wa zaka wa tafsiru tawhid qawluhu ta'ala wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dhalika dinul qayyimah. Yatuha suratul Bayyinah ayat hikalima. In dalil
launta tungod sin ibadat pagsambahayang demikian na kialamot de sabdihay ni hambuk aya na tipon niya dalil sin sambahayang dalil sin zakat demikian labi luwanin pagtauhid panauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala dihay ni wa ma umiru illa liya'budullah parmasin Allah ta'ala dihay ni iban wala sila naraak hinda siyo kita ni manusia malainkan magtag-ipon sila at manusia tunggal pa Allah Ta'ala magtag-ipon sila tunggal pa Allah subhanahu wa ta'ala sarta suway din doon mukhlisina lahuddin bang sila mag-ibadat magtag-ipon tumunay simpardaakan sin Allah Ta'ala subay yaunin katubos ikhlas subay yaunin ka ikhlas bang kung mag-ibadat patuhan sabab kung mag-ibadat patuhan wayrunin ka ikhlas yaon yaagaram mo sin riya yaagaram mo sin sum'a parungog-dungog din doon nabukunakal na sin Tuhan na hikasiksa gaman kay mo maglawag ko sin amal sa kaliway roon sabab papasun niya yat yung min hinang mahayat had amun ayat sabab sin yaon yaagaram mo sin riya naswabita sin Allah Ta'ala bang sila mag-ibadat suwayaon in katulus ikhlas kanya pa Allah subhanahu wa ta'ala in katan amal ibadat tunun ibadat basta ngan ibadat suway siya tulus ikhlas pa Allah ta'ala sabdi tayo mahon sin Allah ta'ala in ibadat yan apabila wayroon doon in ka ikhlas wayroon doon in ka ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala damik yan isab misampay sabiyaw ning ka-ikhlas sin hinang mo. Law mo in hinang ko ini hakal na sin Tuhan. Sabah hapangatod mo inyaon hinang marayaw. Hinang ibadat hangkan mo nan hinang yan law mo hakal na sin Tuhan in hinang ko yaon. Sumagawa isab wala isab kun isab haaturan sin syara. Wala isab kya pang Hindu wala na kya pang dakay mo. Ini hipahinang kay min parkala yan. Bang wala na dia kay mo, ayaw na kau himinang. Sakaliing kita huminang daman masi. Sin wala na kau naraak, sin Allah Ta'ala iba sin Rasul niya. In mga tawbiya ini, in pagtaghabya ini, hataw halipulo. Halipulo pa ang Islam. Labi halipulo pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halipulo pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaon na biyabaita. Hindi ikaw papahinangon na ubos din agam Islam, sampul na agam Islam. Sakali huminang nakaw sin wala na launta kiyasara sin Allah Ta'ala iban sin Rasul niya. Namisan payat ko yaunin ka ikhlas mo. Dihilanta ka mo upamahan. Biya na biyaon yari kita niyo bulan Rajab. Bulan Rajab, iniiktikad sin kay manambang bulan Rajab, amoy ini bulan doon haon jimatu impag Isra wal Mi'raj. Na wala nila kaingatan. Iban ini wayrun tud khilaf yung mga ulama di hayni bangkano. Wayrun tud kiyat natanto kiyat tugila jimatu impag Isra sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iman sin pag Mi'raj niya. Way, aong kaybanan bayta habulan Ramadan. Aong kayban habulan Rajab. Pagubos duwaing pinadlaw wayroon tod misan hambuk hadis na mayta amo in pagtain pagtugila in piatarang amo ini jimat in pag-Isra wal Mi'raj why ikatuta na aon na mayta lang ta haadlaw ini habulan ini in pangasubo diak bakaw sin Allah Ta'ala tawakan nagdak bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bang mabut in adlaw ini mag-ihtipal kita niyo, mag-celebrate kita niyo simpag Isra wal Mi'raj. Naraak ba kita? Bang wayroon, hisinagdakay mo. Bang wala na nagdakin Allah Ta'ala iban sin Rasul niya. Iban sin mga kasahabat na wala day sab nahinang, nahindas yun yan. Na mga yan, tumpukan na bukon na amuin matan na mamogbog sin sunna sin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na umanib kita niyo hain. Misan pa nindas yun na inagdakato. Hatat kala sulang na wayroon na
Sabab in agama hangkan kita ikaingat tasin agama ma'rifatuddin bil adillah. Haunum kawawun labiding hadalil minal Quran was sunnah. Amo yan in agama, umingat kita sin agama ta labiding hadalil. Dahil nga Quran mana sunnah. Ayaw ko mag-us-us haparkala yan agama bang wairun tindukan mo dalil. Di manjari. Ununin pagdalil dalil akal. Di manjari hipagdalil akal sinya unna matampal. Den dun haon. Na mga kaibanan, paunahon in dalil akal day sin dalil sin nas. Quran man sin sunnah. Labi luwan abang nagbangga na palabihon nila pendalil akal. Yaon na namiting Quran man sin sunnah. Namo yan mga katote manghuran, atin yamatin syarat sin ibadati katay makato tani suway yaon in ka-ikhlas sa tayaw ni mutaba'ah. Mutaba'ah magad hasun na si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iwan niya to hak kapatot si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Suway kita magad hapamandu niya. Haununo kya sara niya biyan din dun haun. Nabang ko mag-ibadat suway yaw ning ka-ikhlas. Sa ta suway magad haunu haaturan sin sara. Wa yuqimus salah. Sa ta di hayni at yamo yato bang kita mag-ibadat suway yaw ning ka-ikhlas. Hakatan unu-unu tayuan ibadat. Doon haparkala pag-agama. Doon haparkala pag-agama. Kana bang hatungod parkala pag-agama, so ito daw ka-ikhlas mo. Maghinang ka. At hindi bang parkala kung pag-agama, misan wirong ka-ikhlas mo. Di na ka magdusa. Di na ka asubuhon sin Allah Ta'ala. Biyanasin, upamahan ni isab, mag-iskul kita. Mag-iskul ka, mabaya ka, may ng engineer. Kaunahan pa ba yaw mag-ikhlas ka patuhan? Magniyat ka sinamilong mo biyahan? Di na to kaunahan. Sabang mo yat to isabiyawa yan siniyat mo marayaw, biya din ka tumabang papagkahim mo bukon tumabang manaran, manglupang, na yan. Tumbasan ko sin Allah Ta'ala sab siniyat mo tiakaran mo. Sa adap, man ko nag-iskulong masupaya kung makausaha, wairon niya to saan niya, yan parkala pagdunya. Di nakarunahan adapon in tungod. Hapag-ara malawilawan hapagpanuntutan ilmu nasuway tud hakal na sin Tuhan. Bukon hakal na sin syahada. Bukon mo supaya ko makahinang, supaya ko mahinang biya ini. Di suway tud hakal na sin Allah Ta'ala. Amo yan ipiyag biddaan mga kakasya agam Islam. Sabi yan sinsambat misampak ko sab diminang simparkala paglunya bang muya na siniyat marayaw dihilan ko pahala sin Allah Ta'ala. Tihilan kau karayawan. Amo yan. Wa yuqimus salah. Dami salta in sila yato amin mga sila suway yaunin ikaisa niya in ka-ikhlas sa pag-agama. Dami kiyan sila na yato in mga tao mabuntol hapanawhid. Dahil ka na rin dunaon in yaunin ka-ikhlas. Sabang yaunin ka-ikhlas may in ikaw mabuntol kapakain pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di mo siya sa kutuhan unuhang uno. Sabab inlawan sing ka-ikhlas amo na nun. Amo na in shirk. Sa kutuhan mo pa in Allah. Pila ni ding hamano siya mag-ibada sa nagsasakuto pa patuhan. Nagsasakuto pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nain sila yato timitinggal sin pagsyirik iban wa yuqimus sala nagpapalindog sin sambahayang 5 waktu. Nabiyaon intiu tatkato sin syara sambahayang 5 waktu. Nay Muslim biyaon wala na nagsambahayang sin 5 waktu sa 5 wak na hawaktu. Kayatan nyo 5 wak na hawaktu. Waina nalawa na in 5 waktu. Napila na biyaon in kamusliman balug-balugan in pamaranan makusog biyaw sa nagkukwal Muslim na hanggaw taibaran. Bangko di na mabaya majujan hadlo mahuli. Karena insang bahayang yan, mahinang parsababan, hikasud mo palom sin surga. Demikian, hasabab sin sambahayang, mahinang isa parsababan, hikadusok mo papinar ka jahannam apabila tinggalan mo. Hangkan inaya, darana ito pagkarurungan, ma salakakum fi sakar, qalu lam nakum minal musallin. Insababin sila nakatulig imong papinar ka jahannam, hasababin sila di magsasambahayang. Hawak to kawahinin, nag-upasing kabagong bata nila. Aun waktu imiyan, launin kami bata pa wa. Way pamiyama buting kalas na mo, may taimalakal maut.
Baha, saulay ni ikaw bata bago, di na kau tangso, ang pila ni bata bago. Nanaikod na, daing kay mo. Nakaw na rin kay mo. Pila na inyaon pahalom sintiya, nanaikod na. Pagbuksak naman sin hasikan hina niya, way na. Ingka matay way pagpiyon mga totoy manghuran. Ingka unahan sin kita niyo, suway kita niyo sadya. Kuno dumatong ingka matay sin kita niyo bang manaon, piyag sa sadyahan na to hadlaw mahuli, ipagbak na to in Allah subhanahu wa ta'ala. Nawayroon na sa rayaw-rayaw, dahon mo lulutuanan, amo na yung pagmabuka patuhan. Watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Hilag ka mo lulutuanan niyo. Maranyo hadlaw mahuli, in sa rayaw-rayaw lulutuanan niyo, maranyo pa hadarat sin Allah ta'ala, amo na yun, yung pagmabuka pa Allah ta'ala. Nahangkan yan, indaran, imbulansang si mga kaguruhan sin kita niyo, patatapon na to, yung pagmabuka patuhan. Hindi nga mga hikatatap sin pagmabuka na to, subayra kita niyo masi nanununtut ilmu. Di madawhat sin ilmu, amo yan ini katatas. Wayroon na dugaing. Amilaw na hikasong sin pag-iman mo, hikasong sin lon la ikasong sin pag-iman, way na limiyo ding hapagpanuntutan ilmu. Way na. Hikaingat mo sin halali ba sin haram sa sin ilmu. Inikaingat mo sin muba iba sin bukuni sa sin ilmu. Ikaingat mo inyaon marayaw iba sin mang sabab sin ilmu. Bihan mga kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yu'tu zakah. Demikian kaya lamod de sabdi dalil intungod sin long taparkala pag zakat. Kaya pagpalindog sin long ta sin sambahayang 5 waktu iban timo tunay sin zakat. Sabab muslim matan di siya mabaya malugi hadlaw mahuli. Imbar iman matan inhihinang niya sadya biya din sadya siya magparuntungan hadlaw mahuli. Magkasanyangan hadlaw mahuli. Sabab amuatin hulaan niya kakal. Inhulaan niya dihay ni bukunda kakal. Nahangkan in siya usalun niya tud in kabuhi niya, usalun niya in alta niya, usalun niya in pangumulan niya hapag-agama. Sa pila na in kamusliman kaibanan. Wala na paka in kabuhi hapag-sangsa hapag-agama, pag-ibadat patuhan, di hilang sin Allah ta'ala pangata sa taod-taod sa piyag main-main sadya. Yupas sadya. Aun waktu isab, yusal na in pangata yaon, pabukun na aturan sin syara. Nabiyan sin kabalikan ta, misang pakal na sin Allah ta'ala in pagdihil mo, pagsangsa mo yan sin alta yan, lumakal na da sin Tuhan, kita ay sabin hinang yan. Wala daman nakarugto ha aturan sin syara. Aun da ba yang puunan ha agama Islam in hinang yaon? Nabang wayroon ayaw ko magbusin alta mo dunhan. Sabab may ta, asubuhun da kaw sin Allah ta'ala. Asubuhun da kaw sin Allah ta'ala sin alta yan, bang hariin mo min ayna anfaqta. Bang hariin mo, piyang napaka. Nahangkan suwere sab, amuin mahali. Inamuin magnanafaka, long tahakal na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Namo yato in pagzakat. Na in mga yato, wadhalika dinul qayyimah. In mga yato, panauhid iban pag-ikhlas, amo na in matan agama mabunto. Way na. Wayroon na dugaing agama mabuntun, mapuas dahil sin agama Islam. Way na. Sa kalilumawag pa kaw. Aon pa din ha mga kamusliman, yaon na si halom liko sa sin agama Islam, sa maningod-ningod pa sin kakahinang na sin dugaing agama. Bukun pa siya, proud hapag-agama niya. Bihan. Namari kita sa patungod sin dalil sin tungod sin pagpuasa. Sawa puasa lading ha mga rukun sin agama Islam. Dalilus siyam qauluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba 'alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Yato suratul Baqarah ayat hangatus kawaluan tagtu. Na inini murah-murahan masuk na
magdurunggo-dunggo na impagpuasa sin kita niyo. Bang maning kita niyo katan, paabuton pa sin Allahu Ta'ala ha, laun ta habulan ini. Habulan, di na pila bulan dakuman. Yari kita bulan Rajab, pag-uwasin bulan Rajab, Sya'ban, pag-uwasin Sya'ban na Ramadan na ang sumud. Amang maning kita niyo katan, makahampit dun haon, pasungon pa sin Allahu Ta'ala laun ta ing kita niyo, paabuton pa dun haon. Allahumma baligna Ramadan. Allahumma baligna Ramadan. Allahumma baligna Ramadan. Amin ya Rabbal Alamin. Amayat to. Na indali tungo sin pagpuasa, sa makabakpak kau dahing mga Muslim, nganda kuman Muslim. Nganda kuman Muslim, aun waktu sambil ingan nalawa na. Aun waktu sambil ngan nalawa na, bukon na Muslim ingan. Nagngan da tabi da kuman, nagngan na kanda Pedro. Ha? Nagngan da, isu-isu na yaun. Bukon na mo inlong ta, ngan sinaaram Islam, amin sa rayaw-rayaw hipagngan. Simingod na haruwaing. Nasambil, bukon pangan inalawa na, sing ka-Islam, amilong tanga, amuin ka-Islam na, sambilingan way na inot-inot. Matod na biyawon. Lawi luwan ni mga kamumaasan, suway resab sila, amuin madyaga, hakaanakan sin sila. Bukunin jagahan sa Jaha TV. Uno-unin sikat dalom sin TV. Ha, inda, isu-isu na rin doon naon. Nabanglaw niya makaanak. Inasawa ko, nganan kutukang kwan ini. Naway na, hariin na. Naamo yan. Na indalil, permasin Allah subhanahu wa ta'ala, ini address pakatan. Hinda si pakatan matan bariman. Peta sin Allah ta'ala, ya ayuhalladina amanu, o kamu mga bariman. O kamu mga bariman, kutiba alaikumus siyam. Kutiba alaikumus siyam, wajib doon kanyo na inuno. Wajib na sin Allah ta'ala kanyo in magpuasa. Magpuasa uno, in magpuasa hang kabulan, habulan Ramadan. Na in kita on waktu in puasa ta kawantag siyam atawa katluan. Way na ikatluan tag isa. Yan inamiin in bulan sing kita niyo in kawantag siyam atawa katluan. Bihan. Biyasin kawajib hamanga sila ummat na kauna. Kama kutiba ala alladhina min qablina. Min qablikum. Ha, biya day sabsin kawajib hamanga ummat na kauna din kanyo. Kitaan niyo. Unin maksud, unin hikmah, ba't naman kamu magmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala? Dahil, bangkaw na muasa, habulan Ramadan, inyan, tanda, inyan, yan, impagmabuka mo patuhan. Sabab mo na rukun, sinagam Islam, daakan, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Makasusa rin di hari, nagkukual Muslim, sabang dumatong na bulan Ramadan, na inwayroon salla simbaran magsakit-sakit na. Di ako lang niya makapuasa sa lang niya aon sakit ko. Bait talaw na sin doktor kako, di ako makapuasa. Sa haway pin Ramadan, wayroon sakit. Sa di matuman ni Ramadan, isilyawan niya. Isilyawan niya. Bukun di isilyawan niya. Ilyawan niya baran niya. Impanghati niya maray, bang siya sa upama na sakit na, bang siya sa matan na sakit, wayroong problema. Asal, aon kamaapan sin aramata, tinya wala siya kaya wajiban doon. Halom sin Ramadan, bang siya nasakit, amima, sa bang puas ding hayat to, bang siya imuli na, suway niyara unuhan, suway niyara kadaan, suway niyara gantian, puasahun in wala niya na puasa. Sa inkanayat to, inilong ta, ini biyatin panghati niya. Bang kita atin na di na sakit na kita, way na hisabon ka to. Na hisabon na kausin Allah Ta'ala. Abihan. Damikyan, in dalil isab tungod, parkala, al-hajj, atin ipag naik haji, inini, liman istata ilay sabila. Isisim makagaus, tumunay simpag naik haji, matupa Baitullahil Haram. Isi aun gausin baran, aun gaus haalta. Sa pila na yung kamusliman biyawon,
yaon inggaw sin pamaranan, yaon inggaw sin pangalta sa maug magnaik haji. Maug hasin, law niya kahilangan. Kumulang inhang kamilyon, malaway ng kamilyon, law niya. Di na, bang kailangan na, way na. Nasa babiat yung syaitan, imuupit-upit kanya. Sa wala na kiingatan, ang panakaw naik haji, ang panahikasong si Rijiki mo. Ay katawod, hikapag barakat pa. Sabab may ta, hisin nagkukontrol si Rijiki. Bukun Allah subhanahu wa ta'ala, na bang ini kau na mamugbog, kau hasara sintuhan, di kau pasaran niya. Bang muhihinang ingkatan, kapatut sin Allah ta'ala, di kau pasaran sin Allah ta'ala. Demikian impang zakat. Impang zakat di hika miskin. Gaman hikasung sin alta'amu. Makbarakat in alta'amu. Bihan, aon ding hamanga. Ini ni suy long ta jimatu. Di indikato. Kaya na naman niya biyadiin imbarakat sin alta niya. Hawak to yato. Wayroon pa mga pangahagad na si Mabia ini. Sabay pangwan niya, pang zakat nakakulangan na. Doon man long niya tuan, tiyunay niya in zakat sin alta niya, bilang niya marayaw, sakali wala niya kaya nahimangkan. Ang pananagsusung intawd sin alta niya. Sa pamita, Allah subhanahu wa ta'ala, nabang kaunag napaka, fi sabilillah, ang panakaw isab, garantulan sin Allah ta'ala. Di ko pasaran sin Allah ta'ala doon. Na indalil niya, walillahi ala nasi hijjul bayti liman istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Yato surah Al-Imran ayat kasiyaman tang 7. Yari indalil sin ibadat in paghaji. Farman sin Allah ta'ala, walillahi ala nasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila. Iban wiwajib sin Allah ta'ala hamanga manusia in pagnaik haji. In pagnaik haji pa Baitullah haram. Harap pa kain, harap pa Makkah. Bukun maghaji mga aun yang kuno tasbud atau kan lugal paghajian na misang kalu na di na matupa Baitullah haram. Hindi ko bang bunal. Bang kabunal? Aun na liyaugan na sila sin syaitan. Piyangari-ngarihan na sin syaitan. Inna Allah ta'ala na may ta'im paghahaji dito ha Makkah. Sa bitan sila sin syaitan, mamarahin na rin dunhan. Sakali magbabayta isa biyawon, hipo na yung bulsa. Usaha. Den dunhaon. Na suway magtawbat yung mga biyain. Hinang kufur dakula yung mga biyat to. Nabita sin Allah ta'ala, at iniyapi wajib sin Allah ta'ala ha mga manusya isu si makagaus. Insuway to siya magnaik haji pa Baitullah haram. Mangaon na gaus mo, us-usa na. Baba yan pinkabuhi mo, hikatunay mo pa. Baba aun pa. Sabab di mo matanto. Aun waktu na inalta doon kay mo. Aun waktu sumasaan na malawa da kay mo. Nababa yan, aun us-usa na waktu. Bihan, insipat si mga bariman, bang aun na waktu kanila, us-usun nila, sauton nila na. Sauton nila na. Naimano siya, butan sadya sing kamatay, aun gaus nila, yawn in alta nila nagtipon sadya, nahikasiksa kanila in alta yawn. Tanggung jawab nila, asubun sila sin Allahu Ta'ala. Bihan, mga katawtay manghuran. Di hika miskin, impaghaji, di hika lamma, bihan. Naamo yato, magnaik haji, pa Baitullah haram, hay siyusyu im makagaus tumunay kanya. Isisyu im makagaus tumunay kanya. Iban, waman kafara fa inna allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Iban in hisisyu isab in nagkufur. Di magkahagad. Nagkufur, di magkahagad. Amuin huminang sin fardu. Amuin long tapag haji, di akan sin Allah Ta'ala. Doon haon di akan kanya. Sa gaman nagkufur pa siya. Di niya pakahangaron na
unin beta sin Allah subhanahu fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin na bunatun in Allah ta'ala bardaya siya di humajat in Allah ta'ala daing hapag haji niya yaun di magkagunahan in Allah ta'ala iba namin kakahinang singkatan alam pia panjarin niya imaghajat kita niyo imaghajat pa Allah subhanahu wa ta'ala di akaw nagsambahayang bukun laung ta kawayam inong ta kaganapan indarajat sin Allah ta'ala subhanallah di mahalin in Allah subhanahu wa ta'ala sa ikaw iban sin ako imaghajat hayan pihan mga kakasi haagam Islam amoy tuneng ha mga dalilong ta maniyo sin arkan karukun-rukunan amin rukun 5 sin agam Islam sa amoy tuneng ha mga subay patut hahatihon iingaton sin ummat ini bangko nang matanda nag-agam sin agam Islam bihan na isambahayang mga kiulungan sin Allah ta'ala as-salatu amudul Islam allati biha tahaqqaqu syahadatan tahaqquqan wafiyan walihada fa inna tarikaha kafirun qala ta'ala fi suratil muddathir ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin in sambahayang mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala in siya ini hak sin agam Islam amuin hasabab sin pamarihara niya sin sambahayang dumagbus tuod in hakikat sin dua syahadat amuin piyag naiksaksian niya dua syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah dumagbus dun haon bang pia parihala mo miyarayaw pia titindog mo in sambahayang wala mo ya haman iman day nga halyan bunatod intao maningga sin sambahayang mabilang siya kapin nagkukupo pa Allah subhanahu wa ta'ala bihan tukufur dakula makabu nga mga katote manguhran dahin dunhan amuin makalarak sin ka-Islam dun kanya napila na biyawon liarak na in ka-Islam dun hagin hawbaran niya wayroon na in ka-Islam dun kanya nagmarayaw na sadya in kaibanan misan ako di magsambahayang marayaw na ako kasuddahan papagkahig di ra ako magpamuno tao di ra ako magpangalo magpakaunda ako magsadakara ako sadi magsambahayang misan ako lo ni magsambahayang tay maun ba ito na insambahayang ading hamang faru asubun sin Allah subhanahu wa ta'ala bang di mayaw insambahayang di mayaw ingkatan namisang pesa ko nagzazakat nagpupuasa sa bagsak kaw hasambahayang pila ni nagpupuasa sa di magsasambahayang di magsasambahayang na pag-asubusin sambahayang niya kulang insambahayang niya bagsak siya rin dun haon misam payat tumarayo impuasa niya in zakat ng kataan hinaman bang insambahayang larak malarak in kataan hangkan parayaw na to mga kiyaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala afarma sin Allah ta'ala ma salakakum fi saqar Beita niya amilong ta hahasin tao di magsasambahayang kitaan nyo. Bangaon umasubukan nila masalakakum fi saqar unuhangkan nakasud kamu unuhangkan nakasud kamu amo inakadulapak maum papinar ka jahannam. Uni sambag nila anar ka sakang yanan dun haon in agi nila qalu lam nakum minal musallin in sambag nila in agi nila si mga tao bardusa kaskal na in tao di magsasambahing bardusa yan sa lugay yun in kabuhi na di magsasambahayang salama-lama bardusa siya bardusa mano siya nahangkan ayaw ko magparoon hakabardusahan pagtawbat ko mag-us-us pa Allah subhanahu wa ta'ala inagi nila bukon kami dayong mga tao magsasambahayang bukon kami dayong mga tao magsasambahayang sindid to pahadon niya napila na bayawon miabot beauty na sadya yung buhok tabi da kumanhon beauty na sadya yung pungot wala misan nakapagsambahayang
Yabutan na sadya sing kamatay, naharap pakain. Way pagduarwa. Yan na sinayat ini, halom pinar ka jahannam. Naumpay miyan, di isang lang niya masiguro. Intaw mo magsasambahayang iba sindi. Beta mo siguro na asal. Saba Allah Ta'ala na mayta. Intaw di magsasambayang siguro, halom simpinar ka jahannam. Ha? Na insuro ka, tiyata ka mahamatao, nagsasambahayang, maamuin, piyaparihala nila marayaw. Wala nila piyapahilpah ni sambahayang. Doon hayan. Nadamikyan mga kiulungan sin Allah Ta'ala, ikhraju zakat bitibi nafsi dalilun ala istislamil muslim li rabbihi fi amri amwalihi. Amin. Impagtunay sin zakat mo yan, sin alta mo, inyan, sa tay pagtunay mo halawm kugkuyag. Halawm kugkuyag mo, tinatulos ikhlas in pagtunay mo sin zakat, bukon pa kita-kita. Sa halawm sin pangatayam tulos ikhlas in pagtunay mo sin zakat. Hadun haun. Na inyatu dalilun. Inyatu atinya, hambang man yon halawm sin pangatayan mo, amo intiyukbal mo patao, patututukbalan. Kita aray sabing pagtukbalan mo sin zakat. Bang hakita mo intutukbalan yaon. Bukon na mapatut. Na tukbalan na padukaing. Amo labi imag kahunahan. Dahil nunaon. Na inya tutanda si miyagat to din hambuk muslim pakabayan sin Tuhan. Tanda inyan miyagat siya pakabayan sin Allahu Ta'ala. Haparkala pag amulahi sin mga alta niya. Sabab yaon, hinang pangarta, denun hao manunjuk yan. Naisiyami, sab as-siyam wal hajju ruknani min arkanil Islam. In pagpuasa habulan Ramadan, iwan sin paghaji, dua rukun sin Islam, nagdaak, yan rukun min arkanil Islam, amarallahu bihima, nabiyahu kama amara bihima al-anbiya as-sabiqin. Kita ni mga kiulungan sin Allah Ta'ala na nagdaak in Allah Ta'ala ipapatunay hanabi niya. Yato nabi na. Nabi sin kita niyo pilihan. Diak na sin Allah Ta'ala. Ipapatunay in puasa. Ipapatunay in paghaji. Biya sin karaak sin Allah Ta'ala. Tumunay haami ilong ta. Biya sin karaak niya, karaak sin Allah Ta'ala, tumunay harwayan at pagpuasa, ibang paghaji, mga kanabihan na kauna. At tinasambil kanabihan na kauna, piya pardo kanila in pagpuasa, ibang sin paghaji. Amo yan mga kakasiakas. Na inukun ini, hadihil arkanul arba'a, taj'alu shakhsiyatal insan, shakhsiyatan muslimatan haqqan. Kita niyo. In mga upat rukun sinagam Islam may nasabot sin kita to. Inyato lang tamin hinang niya ayat tumahinang yato amin hapagkatao sin hambuk Muslim hambuk manusia hambuk Muslim manusia matan sin ka Muslim niya. Yato in real Muslim pagtaon hihinang ni mga karukon-rukon hayat to. Wala niya piyapahil-pahil. Na isang bahayang fassalatu asasu ibadati dzikri wa qiraatil Qur'an wa taqdisillah. Na in sambahayang insayan paparantod siya. Paparan at tawakalong si mga sila may nga foundation. Na inkatan niya bang mayroong foundation, bang mayroong paparan lubo. Lubo inkatan. So kagunahan ang foundation niya. Maghinang ko building, suwi ang foundation niya. So, mo pahuguton maraw. Bihan. In ibadat, damikyan, ibadat dzikri, sin amilota, ibadat dzikri ito, iban pagbasa sin Quran. Pagbasa sin Quran, iban sin launta panglaggo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan, isang bahayang. Mana, nintaw di magsasambang, wayroon panglago niya patuhan, wayroon pag-ibadat niya, long tapag zikir sabab in sambayang zikir katan
zikir katani on doa yaun den dun haun na in zakat isab yatu samhayang waz zakatu asasul janibil mali na in zakat in sa isab ini paparan sin ibadat labay parkala arta na in puasa isab was-siyamu asasun dabtin nafsi ala amril haq in puasa mga kiulungan sin Allah Ta'ala insa ini paparan sin ibadat pagpatutog sinuno pagpatutog sin ginhawabaran mamaugbog sin kasabunalan na in paghaji wal hajju asasun badlil juhdi wal mal ma'an fi sabilillah fama a'zama al-islam min din na in long tay sa adapon in paghaji papakan sinuno isab insen asasun badlil juhdi insen isab papakan sin hinang paglugto sin pangalta paglugto dahin dun haon at tinaagad na in pagbalanja mo sin pangalta mo. Kau ni kuno bang bukon iman in tumod kay mo giyatusan ngay bumaig kay mo. Bang bukon da iman in tumod kay mo mahunit saya to kau ni kuno. Ikaw ang talong taduang gatos ngay mo palabi-labi bihan. Ikakat misan hangatos ngay mo sadya long malago na sa hipag business tayo. Hipag usaha tayo. Isot pa isab ha mga kaanakanta, makahampit pa simparkala ini. Na inya tuwas-wasin syaitan, bang manin siya di siya makapagbalanja para may Islam. Na pagubos siyaon, bang way na, dumatong na yung pagsusun. May ta ako, aw na alta ako, way pa ako nakapag naikhaji. Way pa ako nakapag naikhaji bihan. So amo ito, in paghaj mga katote, mga huran, in siya ini, mahinang siya paparan at pinapaglugto agad na rin doon yung pagbalanja pa tungod sin alta den dunaon hadan karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala na dahil hasabab yan way nakabakan na to amo inlong ta arama nagpaparihala sin biyay sin kalagwan sin aram Islam way na long ta makalago makabidda ting arama Islam sin tungod sin dayaw diara sin aram Islam. Hangkan jakpat in kita niyo nakapag-arama sin aram Islam nakanduk na rin doon haon in karayawan katan. Karayawan dunya man akhirat. In aram Islam bukon sadya imadawhat mo ilong ta in karayawan sambil pagdunya madawhat mo. So yato mga amo yato long ta in mga ini dalil tungod sin arkan al-Islam. Iman nung tamatuin hambuok martaba lambang sin agama lambang hika isa na mari kita pa lambang hikarwa in lambang hikarwa martabatu thani amunain al iman amuna in pag iman hatin pag iman pagparat saya in iman pagparat saya martabatu thaniya al iman amo yato in martabatul ula amunain amunin nasabot sin kita al-Islam al-Islam diari na kita iman parkala sin pag iman impan iman wa huwa bid'un wa sab'una syu'batan fa'alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha 'anit tariq wal haya'u syu'batun minal iman. Yari. Na in lamang hikarwa mga kakasya agam Islam, sinagam Islam, amunain al-iman. Inatisan al-iman, amunain launta amuna in labi kapituan sanga niya. At inin iman, aun siya labi kapituan sanga, simpag iman. Dahil nung nabiyay takato, sanga atawakan amin kabahagian. In taod. Sa in sa taas-taas, simpag iman, hamangayat to nasabot, hasangayat to, at bahagian niya, in sa taas-taas niya qawlu la ilaha illallah. In sa taas-taas niya hayat to, amuna imamungkaw sin
kalima la ilaha illallah. Kita niyo akan patawro na to, impagdikir na to, sing kalima la ilaha illallah. Bihan. Sa wato yung sa taas-taas darajat niya, amo rin kalima la ilaha illallah. Hati niya, wayroon susumbahon mapatut pagtag-ipunan, malaingkan Allah subhanahu wa ta'ala. Way na duway. Iban, waadnaha imatatul adha anit tariq. Iban isab, insa baba niya na. Laung ta, insa baba niya na. Amo na in umigsin uno-uno na, maamo in long taon uno na nakabubutang, makamumula patay manghud mo. Uno-uno na makamula hadan, kikita mo na, aon din doon long tatuno, kikita mo na yun, 5 tay manghud, matamalungag, lamod na rin ito hato, langon mo, atawakan, long tabiya, di tabunan mo din noon, atawakan, iwan mo yung mga makamulaharan, inyato, amo na ito launta sa baba launta darajat atawakan launta min tungod papag-imen hati na inumig kaw makamumula haran taununo na maka mudarat patay manguno lamod si hauno hapag iman tanda sin aununo mo iman sabi ayaon kita yung kamusliman inwayroon lummian iman ibihan in kararayaw sindan lummian butangan pa si mga makamumula. Sari bang aon, laung tabakas na rani, laung tabi mga nagngiatay, na inday inkararayaw sindahan gaman unuhan. Butangan, unyaon, lagpak at no bang man magbulantay manghud niya. Naharin ni pagtautay muna ang Islam. Harinin iman pagtakon. Amo yan. Nauno-uno nakakitaan na to, haran, hauno-hauno na ran, kakitaan na taong mga basi, o mga luan, ayaw na kaw, tumagad pa, masaamamin makwampasing kaibanan, us-usa na bagtoy. Buko na komentuan, kawabayat to, ayat to makamula, ikaw na, pahala mo na to, tumbasan ko sinallahu ta'ala rin ito hato, ayaw mo na dihilan matupadugaing. Insawa, impaglag karayawan, amuray ni imanjari kita mag-ikot. Bang parkala sabab ingkaunahan ta magpataw sing karayawan lumbahin ang karayawan bang hatatab mo hinang karayawan na rin unahon kakausap mo ray sab ayaw na umabi-abi papakaywanan hinanga na bagtoy na inunhaon at tinabi ayato bang aon mga ini demikyan bang kung nakaparayaw daan din dunhaon na mabilang yato lamod niya to hapag iman. Sain pinakamataas laung tarin ito hato mo na mamungkaw sing kalima la ilaha illallah. Sa mataw biyang kamusliman nagpamumong sila ilaha illallah. Sa di isa magsambahayang. Bangka mo. Madawhat nila rabaha. Madawhat nila sa wala nila raysab biyabaw bukan inkyabtang nila to. Wala piara ragbos nila. Harila sadya. Matawbiyaw nagkuwal muslim magsabot sing kalima la ilaha illallah sa harila dakuman timubtub wayruun piaghanggaw taan baran bang uno indiarasin kalima la ilaha illallah ini bakas na sinamin launta na lililay nasasabot sing kita niyo so in arkan aun siya in iman aun siya rukun wa arkanuhu sittatun in mga aun siya rukunan sin iman intawd niya. Wajib, ingaton si mga kamusliman. Ampayan, yaon na in arkanul Islam, arkanul iman, lumagpay sa kodugaing babi kari malawain yaon. Amo ini in asas, amo ini in subay, hinini pagdakwa mo muna. In arkanul iman, arkanul Islam, hari pa kumakat padugaing. Napila na ba yaon? Lumagsin yaon. Hinang arkanul iman sita. Aw ni sa mihimian laon niya. Unay pagtagon yan. Amin noon niya 6 point isabyan. Na inini pangwan nila hayaon. Palabyon nilipen yaon ni sinhayaon. Sinwayroon nakawa nila dali din nun haon. Sinyari puunan sinagama. Namataon.
Naina warkanuhu sittatun muna an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi. Amo yato in mga rukun sin iman. Artinya pagparat saya unum in taod niya. Muna magparat saya kau pa Allah subhanahu wa ta'ala. Yan. Inyan, kataan kita niyo ka musliman, ayaw pa kain wala nagsasambayang asal niyan, ayaw pa kain duhaing nangagad desab aon intuhan, hakatunggal niya. Wa malaikatihi. Ikaruan niya rukun sin iman, magparat saya kau pa mga malaikat niya. Na yung mga duhaing agama, di yan magparat saya, sabihin wala nila kikita. Sababin kanila, to see is to believe, magkahagad sila bang nila, ikita sadya. Na yung kita bukum biyayat to. Hangan biyata na sin Allah Ta'ala, iban sin Rasul niya, sibu din kita, ta iban sin wala, wajib tayo to parat sayaw. Yan. Demikian, in hikatuwa kutubihi, magparat saya pa mga kitab niya. Pa mga kitab na paturun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa mga kanabihan, labi luba na in Quran mahamulya. Wa rusulihi, demikian magparat saya kau pa mga rasul niya. Mataod in karasulan, bukun sa jahabu. Parat sayong wajib yato, parat sayong singkitan niyo. Damik inhi kalima niya, wal yawmil akhir, iban magparat saya kau pa adlaw mahuli. Ihan, amiyan ipiagbida anta sinduwaing. May tain sila duwaing agama, huminang nasadya sin tawi ako yamin kalumuan di majahula ka di hadun. Sa may wayrong pag-iman nila hadlaw mahuli, wayrong pag-iman nila aw ning paghisab, aw ning azab, way. Sakali ikaw Muslim, sumingod ko sin kakahinang nila yato. Na darantum tumaaw nin adlaw mahuli. Aw ning pagsiksa, aw ning paghisab, aw ning pagtimbang sin amal. Yan. In hikaunom niya, wa tu'mina bil qadri khairihi wa syarrihi. In suway kau mamarat saya kau hakadar gianta kihandak sin Allahu Ta'ala kayo. Sibu da marayaw iban long tamangi daing kanya. Unin dalil si mga rukun ini. Aun dalil? Aun. 9 point. Aun dalil? Yung pangaso. Aun dalil isab? Wayroon. Nain na iyari, sabab inagamat nabiya na sinsambat, suway tumindog hadalil. Bang wayroon da dalil, ayaw na kau mamugbughayan, buhita na. Bang wayroon da dalil mo. Di hikapagguna. Gaman, hikalarak sinaming pag-agama mo. Bang kau mamugbug, wayroon dalil, Quran iman sin sunna, na nagmula na kau. Nagmula na kau. Doon kita, kala Allah wa kala Rasul. Amo yan in kasabunalan ilmu. Indalin niya na mayta, halam sin Quran, beta sin Allah subhanahu wa ta'ala, kita niyo, laysal birra an tuwallu wujuhakum, laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabin wan nabiyyin. Amayat ito suratul Baqarah ayat hanggatos kapituan tagpito. Amay ini ding mga dalil. In dalil sin mga rukun iman unum haparma sin Allah Ta'ala bukun in hinang marayaw laysal birra bukun in hinang marayaw amuin hialup niyo in mga pamayhuan niyo. Laysa bi an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriq. Bukun yato laung tain hinang maramin hialup niyo in mga pamayhuan niyo tudyo pa laung ta masyriq yan. Pa subangan. Tudyo pa subangan wal maghrib. Iban harap pa kay nisab sadlupan. Harap pa sadlupan. Walakinnal birra sumagawa imatan tuod
Imat tagtud hinang marayaw, amuna in hinang man amana billah. Amuna in hinang sin hisisyu in nama marat saya pa Allah subhanahu wa ta'ala simatan pabarat saya. Amo yan. Iban pakai wal yaumil akhir. Iban haadlaw mahuli nama marat saya simatan pamarat saya. Hangkan imanu siya mang yaun tud in kabuka niya, yaun tud in pamarat saya ni aun ilong taadlaw mahuli aun paghisab aun pagbista amuin daran niya tiyo tumtum in niya to misam pabiya di in baya sin hawa nafsu niya huminang haparkala yaun mahinang niya to hikatagang kanya hindi niya mahinang sababang ko yaun mahinang magbula na akwadlaw mahuli hangkan in amuin long ta in ato sin kita niyo min hawa nafsu ini suway na to ini amuin mapu po in hawa nafsu ini gaman marana to pamuin pahinang hikakarida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw kita niyo amuin siya imakahuyod ka to tanyo. Bihan. Naisusin na marat sa po Allah subhanahu wa ta'ala yung hadlaw mahuli iban ha mga wal malaika. Iban ha mga malaikat. Iban ha mga kitaban piyaturun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban ha mga kanabihan. Amuyat to imatan launta ini hinang marayaw. Bukun humarap sa hiarap mo jamat to yan bukun neto. Sa imatan marayaw amuin matan in pamarat sa iyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian dito hato ayat wala nasabutin tungod sin qadar. Ado kayong aya na mayta wa dalilul qadr qawluhu ta'ala inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ito suratul Qamar ayat kapatan tagsyam. In dalil isab tungod pa qadar at niya makna bahasa Arab qadar pag-usalon na sin kita at niya min pargantaan iban long ta amin kaya handak sin Allah subhanahu wa ta'ala amo yan makna sin qadar parma sin Allah ta'ala sabunatod in kami piapan jarinamu ingkatan uno-uno inna kulla shay'in piapan jarinamu ingkatan uno-uno halawm khalaqnahu biqadar halawm gantaan iban tupungan asal na nakalulukis na halawm kitab lawhil mahfuz banga mo ning kihandak kay mo miskin kaw ayaw na kaw inilong ta umatud pas naka kung kay mo pagsabal na kaw sa laga isab in sabab ada kalamay ng sabab at niya magbarakat papagbarakaton sin Allah ta'ala in kaboy imo maka long tamilabay din nga halal sama long mo may ta ako miski may ta ako ayaw inyan din hapakadaran na sin Allah subhanahu amo na ning kialukis kay mo pagrida na ko pagmalila na ko pa Allah subhanahu wa ta'ala uno yung kihandak kay mo ayaw na ko mangibog-ibog kay banan adakala mabiyak ko sinya to na ampana hikalayo mo pa kami Islam ampana hikajul jana sin ikaw din unhaw nang kanbang kita inilong ta yaon in kamiskinta yayaw ko matud hal nakatas din kato sabang kita tumatud hal nakatas kato umimog kita kanila na sambil waktu bang surun na sin hawa nafsu lumag na kita dang pabukon na marayaw o waktu umusahan na kita simmisang bukon na halal bang man madawhat minyat to na ihabiyat to yung kikita niya kasanyangan dunya sa jin habiyat yung hal kikita niya wayroon pagmalila niya, wayroon satisfaction niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasway aun din doon kanaata pagtaon. Na al-iman yashmalu tasdiq al-qalbi wa ikrar al-lisani wa amal al-a'dha. Amo ini in aqida sin ahlus sunnah wal jamaah. Tungod pa iman. Sabab in kaymanan in iman harila sadya. Ang kaymanan in al-iman bil qalb la bil amal al-jawari. Adapun in ahlu sunnah wal jamaah na yashmal tasdiq al-qalb wa iqraran bil lisan wa amalan bil a'dha tu ini. Na in kaymanan dua in kaymanan habuk da. Naon pa ding mga nagsisipat hayat to long ta hakay man long ni hangkan magpakakon bangman marayaw rin uno.
bang marayo rin atay. Bisan kita di magin. Na inya to nakalamod na siya mga kaibanan, tumpukan, nagdarasin biya to. In iman, bil kalb sadya. Bisan ko di maghinang, bisan ko di magsambahayang, yato rin iman. Ha? Bihan. Na yung kitabo kun, amin. Amoy ini imatan, amunain, yashmalu tasdikal kalb, pagparat saya, nasakop na impak tasdik simpangatayan. Tasdikon simpangatayan. Nasakop na dunhaon, at ini mga hagad pa Allah subhanahu wa ta'ala. Labay din hauno, kayong hapangatayan mo, pag wa ikrar al-lisan, at ini pag-ikrar sindila, tinamin lumapal, hilapal mo sindila mo yaon sin kalima la ilaha illallah, salta wa amal al-a'da. At walang singayon, wa amal bil-jawari. At ini, basin pag hinang sinhanggaw takbaran. Hinang sinhanggaw takbaran, biya sin huminang sin kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na hindi akasin Allah Ta'ala, magsambahayang kau. Inya to, daakan sin Allah Ta'ala, pamarat sa iyo pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman, bang mo yato hinang yato, lamod na yato, bil amal al-jawari. Ha? Yang gautaan mo na. Bukong mag-iman na sadya kau, at ang pangatay, hatawa dila, wayron hinang. Ha? Di dato, tayo maun, inya to, mga kataw tayo manghuna agam Islam. Na murah-murahan insyaallah subhanahu wa ta'ala patubtubon nato na in pangajian nato di harum ini mamampi pagbarakat sin Allah subhanahu wa ta'ala insyaallah ini kasugpatan nato da in pangajian nato di ini parkala sin iman ini aqulu qawli hada wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam.